Memperingati Hari Musik Dunia tahun 2024, Sahabat Indonesia 1 Kalimantan Selatan menggelar lagu-lagu tradisional wan lagu lawas ciptaan almarhum Anang Ardiansyah, Hendra Cipta, almarhum Nur Hasan, almarhum Sarifuddin wan sejumlah pencipta lagu senior lainnya nang ada di banua Kalimantan Selatan. Memperingati Hari Musik Dunia 2024, Sahabat Indonesia 1 Kalimantan Selatan menggelar lagu-lagu tradisional wan lagu lawas ciptaan almarhum Anang Ardiansyah, Hendra Cipta, almarhum Nur Hasan, almarhum Sarifuddin, wan sejumlah pencipta lagu senior lainnya nang ada di banua Kalimantan Selatan. Seniman musik mulai dari nang anum hingga nang tuha pun turut memeriahkan pagelaran musik nang mengangkat tema Berbudaya, Berkarakter, Maju Terus Musik Indonesia nang digelar di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RM Martadinata, Banjarmasin Tengah, malam Sabtu 21 Juni 2024. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi terlaksananya pagelaran musik dalam peringatan Hari Musik Nasional wan Dunia ini. Ibnu Sina berharap keberlangsungan dunia musik di banua akan terus meningkat karena Banjarmasin merupakan sudut kota nang membuka peluang seluas-luasnya gasan bubuhan seniman dalam berkreativitas di dunia seni. Teman dari Sahabat Indonesia 1 dan juga para musisi yang sudah berpartisipasi dalam rangkaian acara Hari Musik Nasional dan juga Dunia yang dilaksanakan tahun ini di Aula Kayuh Baimbai Banjarmasin, sehingga talent-talent muda juga bisa muncul, kemudian juga pemain-pemain lama juga yang selama ini jarang kita dengar tampil juga malam hari ini. Terima kasih banyak. Walaupun mungkin sebagian sudah tidak berkiprah lagi di dunia musik, tapi kami berharap dengan sarana musik ini bahasa universal yang bisa menyatukan siapa saja. Nah, ada yang spesial malam ini, yaitu hadirnya Pak Hari selaku Ketua Sahabat Indonesia 1 dengan lagu-lagunya yang menggugah ke nasionalisme kita, bangga kita dengan Indonesia, termasuk lagu NKRI-nya, lagu Nusantaranya, keren ya, dan luar biasa itu bisa menggugah semangat karena memang beliau menulis dengan hati ya. Melihat kondisi Indonesia seperti ini, beliau ingin agar itu didengar suara para musisi dan juga para seniman. Jadi terima kasih banyak Pak Nazli juga dan seluruh teman-teman yang Ketua Sahabat Indonesia 1 Pusat, Sastra Haryanto, mengucapkan terima kasih kepada pemerintah kota nang telah memfasilitasi wadah gasan bubuhan seniman dalam pagelaran musik. Pak Wali bisa memfasilitasi sehingga potensi daerah, terutama anak-anak mudanya, bisa terangkat. Yang paling penting lagi bahwa Indonesia ini kan kaya, kaya tentang budaya, kaya tentang apa pun. Jadi itu yang harus kita pamerkan. Makanya SIS selalu terus berkiprah sampai ke dunia internasional. Harapan saya budaya kita tidak hanya di festival-festival apa, biasanya kita menang, kayak waktu itu pernah saya dengar menang yang terakhir tadi itu di festival di luar negeri kan gitu. Ya kadang-kadang ini yang harus kita gali sehingga potensi daerah, katakanlah Banjar ini yang luar biasa, bisa terangkat. Itu di situ. Turut tampil dalam pagelaran ini, Miracle Band Sahabat Indonesia 1 asal Surabaya.